Tanya. Ada cang Wayan Kobler. Sini dulu saya, sini dulu. Neng busan. Busan mecik nyonyo, apa tawang apa sih nyonyo? Enggak, enggak, enggak. Mani yén ngibing boleh malu jogéd. Nggih. Pang tawang nyonyo. Adi pait kagona. Ada nggak lah? Yé, enak bojog kenenenan. Tiang yén sing sanggup ajak seken yang pait, Bu. Seken jangan. Adi pasrah kan asalnya hidup, Bu. Ini kéngkén, ini guru-guru, ini nana. Suksma, Gus. Ini kéngkén, ini kéngkén. Nah, ada nak ngeling, Peh. Nyonyo, nyonyo. Jero Wayan, Jero Wayan. Ini kéngkén jenengnya mirip pada nenek. Yé, Sang Hyang Sekupi-kupi. Dari macam-macam, pesuang, lus. Ini malu, para di mancang busan gosok. Enggak. Terus makisik mai, mai udah aas kan di bulun. Bulun apa nih, As? Nih, bulun apa nih, kan aas, nah, nah. Iya, sing dadi kéto nak bulun barong, Nyai. Oh, bulun barong, Rai. Heeh. Sut, kira kamu tuh gerandang. Pisan, suwun iraga gerandang gerunduk, wak dini iraga dadi sisia, sing kéto. Madé Rai dong pirenga. Awas sira rengajani. Yén ada nyenjeng lawan. Jurusan-jurusan yang wacana lo, pamong. Aduh. Benar, ngiring terus pemargan tapi pokoknya ide, Nyak-nyak bondres suja. Eh, sing kéngkén, yang penting ida dané terhibur semuanya di sini. Yuk, lanjut. Yuk. Waluya kadi Sang Hyang Surya kanti kaping dening weka sayuwakti. Napi ké wénten susut ring pikayun Ratu, napi wénten susut ring manah Ratu durus daerah titiang Bapak. Pangbelan selaku masyarakat yang Pasti cara kita di Kemudian kedudukan pusat tekén penduduk. Oh, iya, iya. Wah, terus itu. Wah, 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 wah. Ini masa itu. Terus, Aduh.